Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay presta omenajen ba saudozu eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha rezidénsia Farol. Kinta ne'e Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómiku, Ministru Turizmu no Ambiente Francisco Kalbuadi Lay presta omenajen ba saudozu eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha rezidénsia Farol, tanba saudozu Lú-Olo hanesan aman ba nasaun ne'ebé durante ne'e kontribui maka'as ba nasaun ne'e nia dezenvolvimentu. Primeiru, ha'u foin to'o mai, ha'u rona dehan maun Lú saida, iis kotuk ona. Altura ne'e ha'u hela Portugal, iha Lisboa. Ha'u rona, hamutuk hela maun boot. Ne'ebé ha'u husu ba maun boot, ha'u fila kedas mai. Ha'u foin to'o agora husi aeroportu, ha'u liu mai. Em nome do governo, primeiru, nune'e mós hanesan partidu, nu'udar sekretáriu-jerál, ha'u hamutuk ho maun boot, ho ami-nia estrutura tomak, hato'o sentidu kondolénsia ne'ebé mak profunda ba iha família tomak, nune'e mós ba iha, klaru, ba Komité Sentrál, hahú husi sekretáriu-jerál to'o estrutura tomak. Ita Timor lakon ema di'ak ida, liuliu hanesan maun Lú-Olo, ne'ebé ke ha'u koñese desde nia tun husi ai-laran mai, kuaze tinan hira ha'u hamutuk hela ho nia, ho saudozu ne'ebé ha'u hanoin katak ita lakon ema di'ak ida. Prontu, buat hotu mai Maromak mak deside, mai ita hotu reza nafatin, haraik ba Nai Maromak fó fatin ida ne'ebé di'ak ba maun Lú, bele deskansa ho di'ak, nune'e mós ita hotu husu ba família, apoiu nafatin família ida-ne'e para nune'e sira fó forsa nafatin, liuliu labarik sira ne'ebé mak eskola hela, bele mós sira eskola ho di'ak ba di'ak, para kontinua sira-nia aman, ita hotu nia aman ka maun. Tan maun Lú mak la iha ona hamutuk ho ita, maibé ninia espíritu hamutuk hela ho ita hotu-hotu iha ne'e. Ne'ebé ita iha Timor, povu tomak ita hotu lakon ema ida di'ak, husu ba Nai Maromak fó fatin di'ak ba maun Lú. Obrigadu ba maun Lú, i agradese ba maun. Francisco Kalbuadi Lay mós informa, nia koñese saudozu eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, la'ós iha de'it membru Asembleia Konstituinte, maibé antes ne'e koñese ona saudozu Lú-Olo. Be, ha'u la'ós husi Asembleia de'it, ha'u husi 99, hamutuk ho maun Lú, ho kamarada sira seluk, hamutuk mós ho Sekretáriu-Jerál, maun Mari Alkatiri, ami hamutuk Komité Sentrál, to'o harii ne'ebé maka imi hatene hanesan Asembleia Konstituinte, depois maun Lú sai duni prezidente ba Asembleia Konstituinte, halo duni Konstituisaun, nia hanesan prezidente, nune'e mós depois nia hateke sai hanesan Prezidente da Repúblika. Ne'ebé ita bele hatete dehan maun Lú nia vida, nia kontribuisaun kuaze vida tomak nia fó ba rai doben ne'e ho povu ida-ne'e. De vez em quando tuur halo kómiku, nia mós toka, ha'u mós toka, nia gosta toka viola, ne'ebé ida-ne'e. I ema ida ke ladún ko'alia barak maun Lú, mas sempre hanesan ema besik ida mak ha'u sente dehan ha'u lakon mós ema besik ida iha ha'u-nia vida laran. Nune'e mós. Tuir ajenda, serimónia fúnebre saudozu Francisco Guterres Lú-Olo sei hala'o iha sesta lorokraik iha Jardim dos Heróis Metinaro, hafoin hala'o vizita ba edifísiu CCLN, Komité Sentrál Fretilin, Kuartél Jenerál F-FDTL, Palásiu Prezidensiál no Parlamentu Nasionál. Ekipa kobertura, GMN.